Oras shalom dihita saluhutna. Hatani debata dihita di bagasan sadarion Sabtu 3 Februari 2024. Imana tersurat di bagasan Matius pitu ayat 25. Ia rope udan potir mangalatap petak kuju jala purpe haba-haba manodong bagasi dang nama rupak ai batu mamak do hau jahanna ido sahatna. Molo membangun sada jabu manang bangunan na parjolo di etong manang di pamanat akapade bagas ima membangun pondasi ni bangunani. Molo dang dinggan paretongan ni pondasi i manang songo dia pe bagak ni bangunani sai boido gabe marupak manang sega bangunani ala dang hot ujahan ni bangunani. Molo rope haba-haba manang adong gempa pitor sega do bangunani ala dang hot pondasi ni bangunani. Tuak songoni do dihita halak na porsea tu Tuhani. Molo dang hot ujahan ni bangunatai sai murado rupak manang sega ngolutta ditiki madalani akan namasa siganupari. Ikon hot do haujahan ni ngolutta asa margogo jala hot do haporsiaotta mangadup saluhut namasa di ngolutta. Songo dia ma asa hot haujahan ni ngoluttai alus nai ima ikon ringgas mahita majaha hata ni debata dohot mangulahon hatai. Sarupa doi songon sada pisau na saya terus diasah lam tajom do pisoi. Songonido ngolu ni halak na saya ringgas majaha hata ni debata. Saya jupang ibana do dalan dohot habisuhon dina mangadopi saluhut namasa di ngoluna. Alai molo bakol jala maul hita majaha hata ni debata sai daudo hita sian habisuhon jara marukil laho mangadopi hamaolon nang sitaonon. Saitong mahot hita marujahan di Kristus Yesusi marhite na majaha hata ni debata. Amin. Ale amang nung nga dilehon ko pangurupyon mutu aho di bagasan na sa mingguan. Nuwain pe di ari pangujung ni mingguan na mangido maahon nuwain parohay masaluhut ata duhot pabayan ako. Asa habadiyaw mo ma na mangulos itot iku di bagasan asi duhot polong ni Roham. Molo tarpadu paaho mangulahon ulahon jari-jarin ma na mangajari tangakku toktong matotin majagay roha do pikirakku na mangalaposa aho asa tarpapu mo aho parbuwe nau kuula
bahen peleakku duadupanmu. Sayang tiat maboi husal kuhon ari-arion, di bagasan ulaon nadenggan. Ay toktong hupay may maparsaoran rabdohot ko, ay holan hosat diri na hupuji. Enung nga huhilala asiniroham, naung pinasahatmu di bagasan anakmu, ima Kristus Yesus Raja. Amin. Terima kasih telah menyaksikan acara ini. Mari dukung acara ini melalui doa dan partisipasi kita untuk mensubscribe. Tekan juga tombol lonceng untuk memberitahu bahwa Anda mendapatkan acara yang terbaru. Tuhan memberkati.